Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh Singx Dorn doh benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc ei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo ceng Zaangc Diex dongh korv-lienh mbuo wuov dauh. Yesu Giduc zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu daic liuz, ninh aengx nangh daaih, sienx Ziouv duqv ziangh yungh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv guangc nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, duqv Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh zaux mienh zoux hoic. Mbuo maaih orn-lorqc, maiv bun mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc siou kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Dieh kouv zaangc baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maaih zeqc sienx yiem nzuih hnaangx. Mbuo bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziangh doic Ging-Sou weic zanc mbuo maiv dungx tuix bouc. Mbuo horpc zuqc sienx wuonx Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc jangx, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaa-mingh ninh faaux Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouc. Mingh leiz go Tin-Hungh, mingh leiz go zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maiv jangx corc maiv gaengh zaih. Mbuo maiv dungx tuix bouc sienx wuonx Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx ziux hmuangx haic nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh gorx yienh nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonx maiv dungx tuix bouc. Oix zuqc liepc wuov mbuo nyei gorn-ndoqv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuov, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuov, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv, zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnamv nyei jauv, maiv gunv yiem baav gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maiv lamh hnamv dorngx. Maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv, naaiv norm hnoi yie taux hnangv nyei dorngx. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuov. Yie tov Ziouv Tin sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouz mbuo, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih, zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqaai mingh. Weic haaix nyungc zingh kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix nor maaih zuangx yaac maaih lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx nyei Tin-Hungh deic-bung. Maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx nyei Tin-Hungh deic-bung. Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, wuov deix nor maaih zuangx yaac maaih lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Zaangc Diex, laengz zingh, laengz zingh meih zoux mbuo nyei Ziouv. Meih dongh wuov jiez gorn setv mueiz nyei Ziouv. Meih dongh ziangh jienv yietc liuz maaih maengc maaih qiex nyei Ziouv. Laengz zingh meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen yiem wuov ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, bun yie mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh yaac caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh oc. Yie mbuo gengh zuiz-mienh, yie mbuo gengh dorngc jauv go haic. Meih cingx daaih bun meih ndoqc Dorn Ziouv Yesu zuoqc yie mbuo daaih nzuonx daaih hiuv duqv kaux taux meih, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo zuiz-mienh tov meih guangc yie mbuo zuiz norm ziangh hoc. Norm ziangh hoc yie mbuo jiu-baang doic yie mbuo oix juangc jienv jouh meih nyei qaqv. Mv daan gorngv weic taux mbuo jiu-baang doic hnangv, weic taux naaiv baamh gen sienx meih nyei mienh fai mv gaengh sienx meih nyei mienh, dongh norm ziangh hoc dongh naaiv baamh gen mv deix wuon-baengc naaiv gengh hniev jienv mingh, hiaangx jienv mingh, mv baac baamh gen mienh la'buo mv zieqv duqv dongh mv deix wuon-baengc, la'buo bungx duqv hnyouv. Mv baac Ziouv Zaangc Diex, meih ganh nyei Singx Lingh njaaux la'buo, fingv la'buo nyie daaih, weic zuqc mv deix wuon-baengc naaiv zungv mv zeiz gorngv butv yiem mienh nyei sin hnangv, zungv daic mienh camv haic, mv baac la'buo ziouc zieqv mv duqv. Ziouv ganh nyei Singx Lingh njaaux la'buo, bun la'buo oix zuqc hiuv duqv kaux mbuo la'buo ganh, yaac mv dungx nyie taux, mv dungx guoqv taux Ziouv nyei baeqc fingx, guoqv taux Ziouv nyei mienh dongh sienx Ziouv wuov oc. Yie mbuo juix mv deix wuon-baengc, juix mv deix baeqc fingx bun Ziouv ganh nyei Singx Lingh gunv. Yaac Ziouv tengx jienv, Ziouv aac, yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv nyei gong-mienh dorh Ziouv kuv fienx guinh naaiv baamh gen gengh aqc gorx oc. Yie mbuo zungv mv haih bungx duqv laangc, yie mbuo zungv mv maaih gaamv gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mv baac la'buo ziouc longc la'buo nyei maengc, dorh la'buo nyei maengc guinh naaiv lungh ndiev dorh meih kuv fienx mingh. Mv gunv baamh gen nyei wuon-baengc ndongc naaiv, mv baac la'buo ziouc aengx longc la'buo nyei maengc mingh weic Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, bun Ziouv nyei Singx Lingh buangv yiem la'buo ziangh maengc, bun la'buo maaih Ziouv cong-mengh, maaih Ziouv nyei sienx fim, maaih Ziouv nyei qaqv, maaih Ziouv nyei hnamv, dorh Ziouv kuv fienx huing naaiv lungh ndiev lorz Ziouv nyei fu'jueiv nzuonx daaih yiem Ziouv nzunc hmien sienx Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo yaac jangx taux Tengx mbuo i hmuangv bieqc naaiv เดือน 6, la'buo yaac oix mingh huaav Maa^laa^sie deic-bung aqv. Ziouv ganh aengx tengx jienv bun la'buo mingh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo gengh mv hiuv duqv hnangv nor haih tengx la'buo, mv baac Ziouv ganh tengx la'buo bun qaqv, bun hnyouv qaqv la'buo, bun la'buo sienx fim wuonv. Mv gunv la'buo yiem deic-bung kouv nyei, mv baac Ziouv tengx jienv bun la'buo haih douc duqv jiex hnoi jiex hnoi nyei oc. Ziouv ganh nyei njang-laangc aengv jienv la'buo, mv gunv la'buo yiem haaix norm dorngx, Ziouv nyei njang caux jienv la'buo yiem haih aengv taux dongh ga'hlen nyei mv gaengh sienx Ziouv nyei, bun la'buo haih lorz duqv Ziouv nyei fu'jueiv bieqc daaih sienx Ziouv oc. Yie mbuo juix la'buo nyei jauv zaangc la'buo oix mingh nyei, bun Ziouv dorh la'buo nyei maengc oc. Cuotv liuz naaic Ziouv, yie mbuo aengx jangx taux yiem naaiv baamh gen yie mbuo maaih kuonx naanc kouv naanc nyei mienh, Ziouv aac, la'buo kuonx naanc kouv naanc, yie mbuo tengx jienv la'buo nzauh heix kuonx hnyouv taux nyei. Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo jangx zuqc naaiv Suqv Nziex mbuo caux yie mbuo Saan Nyaam mbuo hmuangv doic caux mbuo cing-jaa diex mbuo norm ziangh hoc la'buo kuonx naanc, kuonx yiem la'buo nyei hnyouv gu'nyuoz nzauh nyei jauv, Ziouv aac, yie mbuo gengh mv haih tengx la'buo ndaam duqv la'buo nyei hniev nyei jauv, mv baac Ziouv ganh haih tengx la'buo ndaam weic zuqc la'buo sienx kaux Ziouv, Ziouv nyei waac gorngv mengh nyei daaih lorz Ziouv se duqv hitv kuonx yiem Ziouv. Mv deix yietc zungv naaiv benx Ziouv nyei mienh, la'buo duqv maaih Ziouv daaih caux la'buo yiem goux jienv la'buo nyei. Ziouv ganh aengx korv-lienh la'buo, tengx la'buo, sortv la'buo wuom-mueic, donv la'buo nyei nzauh nyei ziangh hoc oc. Dongh norm ziangh hoc naaiv Ziouv goux jienv la'buo, bun la'buo nyei maengc gauh yiem fatv Ziouv oc. Ziouv aac, cuotv liuz naaic yie mbuo aengx juix yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv. Tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang doic lingc jeiv, bun yie mbuo jorm hnyouv hnamv Ziouv, mv dungx ei naaiv baamh gen nyei. Se gorngv yie mbuo caux naaiv baamh gen zoux doic, za'gengh bun yie mbuo nyei maengc caux Ziouv daav win daav wangv hnangv, za'gengh aqc haic. Ziouv aac, Ziouv ganh tengx yie mbuo fingv yie mbuo lingh wuonh nyie daaih, mv dungx buatc naaiv baamh gen nyei longc jienv oc. Bun yie mbuo longc jienv se yiem Ziouv nyei, dorh Ziouv daaih yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo nyei maengc maaih Ziouv zanc-zanc taux setv mueiz hnoi yie mbuo maaih lamh dorngx bangc, maaih lamh dorngx kaux nyungc oc. Yie mbuo juix bun Ziouv. Hnangv nor ih hnoi yie mbuo yaac oix juangc jienv, deix dangh yie mbuo oix juangc jienv mingh zipv Ziouv singx hnaangx. Ziouv ganh koi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv daaih bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo hnamv Ziouv ndongc haaix, yie mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx naaic weic biux mengh hnamv Ziouv, ei Ziouv nyei eix oc. Jiex liuz naaic Ziouv aac, dangh yie mbuo yaac muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo juix Ziouv nyei bou Yauh Sing bun Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv bun ninh taan Ziouv nyei waac daaih tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang doic, njaaux yie mbuo jiu-baang doic, bun yie mbuo haih ei Ziouv nyei waac, haih muangx Ziouv nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh yietc zungv mv deix yie mbuo juix bun Ziouv, yie mbuo tov mv deix naaiv yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh oc, gorngv taux sienx fim, domh hoc-dauh naaic sienx fim oc, yiem Yaagorpc Mv Buonv Sou. Ih hnoi naaic mbuo buatc taux oc, benx nqa'haav laai wuov norm hnoi, dongh mbuo hoqc taux mv ginc Ging-Sou oc, mv buonv sou naaiv hnangv nor. Yaagorpc naaic yiem Ye^lu^saa^lem Zingh oc, ninh zoux dorh jiu-baang nyei mienh, ninh fiev fienx ninh bun dongh wuov zuqc hoic, weic sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoic daaih ninh mbuo mingh bun nzaanx mingh oc. Ninh fiev mv buonv sou oc, bun taux Tin-Hungh nyei fingx mienh, mbuox ninh mbuo gorngv zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mv daan gorngv sienx wuonv Tin-Hungh hnangv oc, oix zuqc sienx ei jienv Tin-Hungh, maaih sienx fim nyei mienh aac, hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Hnangv naaic oc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mbuo se haih sienx ei Tin-Hungh waac, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx ei oc. Nzuih gorngv sienx naaic hungh heic nyei gorngv. Mbuo hiuv duqv naaic oc, hungh heic gorngv mbuo sienx nyei, nzuih gorngv naaic hungh heic nyei, ei jienv zoux naaic aqc dongh naaic aqv. Nzuih gorngv sienx Yesu naaic mv zeiz gorngv aqc orqc, hungh hec nyei. Mbuo maaih ziex dauh mbuo gorngv, Ov, yie sienx Yesu loh, yie heuc mienh dorh jienv yie gorngv deix orqc. Mv baac gorngv liuz nor mbuo nyei maengc ei jienv Yesu ziangh, ei jienv Yesu zoux naaic aqc mingh wuov douc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, Yesu gorngv jienv ninh gorngv ninh mingh tin-dorngh liuz bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh orqc. Singx Lingh zoux gong yiem tong taux Tin-Hungh nyei waac naaic, bun mbuo hiuv duqv zien leiz, bun mbuo maaih hnyouv caux maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix zoux. Baulo ninh gorngv mengh nyei mbuox taux E^fe^so jiu-baang, ninh gorngv mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei domh en. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en, mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mbuo zornc duqv, mbuo zoux nyei haaix nyungc orqc. Mv baac Yaakopv ninh fiev ninh gorngv duqv njoux nyei mienh naaic, duqv njoux liuz nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv i dauh mienh juangc nyungc hoz dauh gorngv daaih bun mbuo mangc taux orqc. Maaih dauh gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor duqv njoux, maaih dauh gorngv duqv njoux mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo mv maaih sienx fim naaic, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo mv maaih sienx fim naaic, mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Sienx fim naaic oix zuqc maaih mbiuv orqc. Yaakopv ninh gorngv orqc, mbuo haih buatc sienx fim nyei mbiuv yiem Yaakopv mv buonv sou mengh nyei orqc. Yie nzutv zunv jiex daaih mbuo hoqc taux mv buonv sou hnangv nor. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv orqc, da'yietv nor hoqc taux mbuo hoqc taux orqc, maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Mbuo buatc cing nyei orqc, sienx fim yiem kouv naanc. Sienx fim naaic yiem duqv zuqc seix nyei ziangh hoc mbuo buatc duqv cing nyei sienx fim. Mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv haaix doz nyei mienh zuqc ei jienv zoux orqc. Sienx fim biux mengh yiem mbuo hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac orqc, zipv Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor zipv Ziouv nyei waac orqc, naaiv biux mengh taux sienx fim. Sienx fim mienh fih hnangv nyei oix zuqc muangx doz nyei mienh naaic, mbuo mv mangc mienh hmien. Maaih leiz gorngv sienx fim naaic biux mengh hnamv orqc, baengh fim nyei, mv mangc mienh nyei hmien. Maaih leiz gorngv mbuo mangc mienh tong taux Tin-Hungh mangc nyei, mv zeiz ei mbuo baamh mienh mangc nyei. Mbuo yaac duqv juangc jienv gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih sienx fim naaic, mbuo zuqc zoux sic doix diuc mbuo sienx nyei. Sienx fim biux mengh yiem zoux nyei kuv sic, sienx ei. Sienx ei naaic maaih lamh longc, mv sienx ei naaic maiv lamh longc orqc. Mbuo naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Liuz Giduc mienh orqc, mbuo zuqc gunv jienv mbietc. Mbuo hoqc taux naaic zien sienx fim fai gorngv maaih sienx fim biux mengh yiem gunv jienv mbietc. Yiem wuov mbuo buatc taux mv daan hnangv gunv jienv mbietc nyei mienh naaic, ninh mbuo longc gu'nguaaic bun nyei cong-mengh haih longc duqv horpc cong-mengh nyei jauv. Mbuo yiem naaiv baamh gen orqc, mv baac mbuo haih ginv guei baamh gen. Mbuo hoqc taux naaic sienx fim biux mengh orqc, mbuo mv guei baamh gen, mbuo mv hanc baamh gen, mbuo mv mauv baamh gen, mbuo mv oix bangc taux naaiv baamh gen nyei ziex nyungc. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi orqc, zien sienx Tin-Hungh mienh nyei zorng-zengx naaic, sienx Yesu mienh maaih zien zorng-zengx gorngv taux gorngv mbuo maaih sienx fim. Sienx fim biux mengh yiem mbuo suonc nyei zuov jienv Ziouv orqc hnangv nor. Ih hnoi hoc dauh naaic hnangv nor. Janx nyei waac gorngv evidence of faith, zien sienx fim nyei zorng-zengx. Yaagorpc Sou da'5 zaang da'7 yiemc taux 20 yiemc orqc. Sienx fim biux mengh yiem suonc nyei zuov jienv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih doqc orqc. Mv zeiz nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic yie doqc duqv nyei. Liuz se gorngv mbuo koi mv hingh deix, mbuo koi mbuo normh daaih muangx jienv doqc duqv mi'aqv orqc. Yaagorpc Sou da'5 zaang da'7 yiemc taux 20 yiemc. Gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov jienv siou ndeic jaaix haic nyei laangh ziqc. Ninh mbuo longc noic zuov ciouh gen mbiungc caux cunh gen mbiungc daaih. Meih mbuo yaac oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Gorx-youz aac, meih mbuo maiv dungx laanh ngopv laanh weic bun meih mbuo maiv zuqc siemv zuiz. Mangc gaax, siemv zuiz jien zungv souv jienv wuov gaengh ndaangc aqv. Yie nyei gorx-youz aac, jangx jienv zinh ndaangc dengv Ziouv nyei mbuox gorngv wuov deix douc waac mienh, ninh mbuo siouc kouv yaac longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longx ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Mbuo gorngv longc noic diev taux daauh nyei mienh maaih orn-lorqc. Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv longc noic diev duqv kouv, yaac hiuv duqv setv mueiz Ziouv ndongc haaix korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh. Yie nyei gorx-youz aac, gauh jienv jiex se maiv dungx ziangv lungh ziangv ndau fai gorngv ziangv haaix nyungc laengz waac. Haaix nyungc zeiz ziouc gorngv zeiz, haaix nyungc maiv zeiz ziouc gorngv maiv zeiz, weic bun meih mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix dauh maaih kuonx naanc fai? Wuov dauh oix zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc oix zuqc baaux ceng Tin-Hungh nyei nzung. Meih mbuo haaix dauh butv baengc, ninh oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx daux gaux yaac dengv Ziouv nyei mbuox zorqv youh hietv jienv ninh nyei sin. Longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh. Ziouv yaac oix bun ninh longx. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc. E^li^yaa se yietc dauh baamh mienh, caux mbuo fih hnangv nyei. Ninh longc hnyouv njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx bun lungh duih mbiungc, lungh ziouc maiv duih mbiungc buo hnyangx bienx. E^li^yaa aengx daux gaux, lungh ziouc duih mbiungc, ndau yaac cuotv gaeng-zuangx. Yie nyei gorx-youz aac, se gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz maaih dauh leih zien leiz mingh dorngc jauv, aengx maaih dauh ken ninh nzuonx daaih nor, oix zuqc jangx jienv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic, maaih zuiz camv mv baac duqv Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Liuz nor mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo, gengh mv deix naaiv setv mueiz nyei waac zoqc nyei mv baac gengh njaaux taux ziex nyungc nyei. Ziouv aac, hnangv Yaakopv gorngv nor, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv. Kungx haiz se mv gaux, Ziouv aac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo mv haiz, yie mbuo mv hiuv, yie mbuo gengh mv haih hnamv, yie mbuo gengh mv haih ei, Zaangc Diex. Sienx Ziouv nyei mienh naaic, ninh benx sienx ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv caux maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix ziangh, ei Ziouv za'eix zoux. Tov Ziouv bun yie mbuo haiz Ziouv ih hnoi, Zaangc Diex, haiz Ziouv nyei qiex, tong taux Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei m'normh haiz nyei doz njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih ziangh buangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh douc Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv dorh dongh haiz Ziouv nyei doz nyei mienh ih hnoi. Tov Ziouv mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo haiz doz, mv daan haiz hnangv, mv baac bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac daaih yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, bangc Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yaakopv Sou nor setv mueiz waac mbuo hoqc taux naaiv. Setv mueiz waac naaic nangv nyei orqc. Mv baac njaaux ziex nyungc hoc dauh mbuo, njaaux ziex nyungc douh jienv nyei waac gorngv mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor ziangh hnangv nor zoux. Mv daan yiem wuov gitv lungh ndiev oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac naaiv njaaux daaih gorngv ih gitv lungh ndiev mbuo yaac oix zuqc hnangv nor. Naaiv sienx Yesu mienh oix zuqc maaih zorng-zengx. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor orqc. Zorng-zengx, evidence, bun mbuo mangc taux Yaakopv heuc mbuo suonc hnyouv nyei zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc orqc, zuov jienv Ziouv daaih nor, mienh zuov duqv 2000 hnyangx. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh zuov lauh deix, mbuo buatc ninh tuix bouc. Mv baac Yaakopv ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc suonc hnyouv nyei zuov jienv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih zorng-zengx gorngv mbuo zuov jienv Ziouv. Sienx fim oix zuqc biux mengh yiem mbuo ziangh fai zoux nyei sic. Weic zuqc orqc, haaix nyungc orqc? Weic zuqc Ziouv oix daaih siepv nyei hnoi, ninh gorngv orqc, Ziouv oix daaih siepv nyei hnoi, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh longx, oix zuqc sienx wuonv. Naaiv mv zeiz hnangv diuh nyungc nor nyei. Ziouv daaih nyei hnoi naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih qangx haih tiuv, maaih qangx haih yienc, maaih qangx haih goiv orqc, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi siepv nyei hnoi. Hnangv ninh gorngv hnangv m'zing nqipv nor, daic mingh nyei mienh orqc, duqv goiv yienc daaih. Mbuo buatc taux nangh daaih ziangh jienv mienh duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Naaic mbuo mv maaih qangx gorngv mbuo haih yienc nyei aqv. Sienx Yesu mienh mbuo sienx fim naaic yiem Yesu. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo yaac maaih sienx fim nyei. Mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo sienx haaix nyungc nyei aqv? Mbuo sienx haaix nyungc, mbuo hnangv nor sienx, mbuo hnangv nor sienx, mbuo hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo mangc taux se daaih gorngv sienx fim nyei zorng-zengx. Zien sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo sienx caux mbuo ziangh nyei oix zuqc doix-diuc Ging-Sou orqc. Mbuo oix zuqc jangx jienv mienv nyei hungh orqc. Mienv nyei hungh yaac sienx Yesu nyei. Mv baac mv zeiz sienx daaih duqv njoux nyungc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, Yaakopv ninh gorngv orqc, jiex daaih mbuo hoqc taux ninh gorngv, meih gorngv meih kungx sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Yaakopv ninh gorngv, liemh mienv yaac sienx, gamh nziex haic, sin zingx nzengc. Yaakopv gorngv mienv yaac sienx nyei, weic zuqc mienv nyei hungh zungv buatc Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Ndaangc ninh zuqc zunc cuotv daaih mbuo buatc taux orqc. Yaakopv ninh gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Sienx caux zoux nyei naaic oix zuqc doix-diuc. Mv zeiz nor gengh maiv lamh longc. Ninh gorngv naaiv hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc camv nyei, ninh gorngv, O, yie sienx nyei lorqc, nyei zuiz gorngv nyei, mv baac mbuo ziangh mv doix-diuc. Ninh gorngv maiv lamh longc. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh. Sienx Yesu naaic oix zuqc maaih sienx fim yiem Ging-Sou orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc za'gengh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh oix ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh nyei mienh i nyungc oc. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh i nyungc. Da'yietv nyungc oc, oix zuqc sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Meih mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nor, meih hnangv haaix sienx Tin-Hungh oc? Da'nyeic nyungc oc, meih sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, m'dauh mienh zoux nyei fu'jueiv, m'dauh zoux nyei fu'jueiv oc, mbuo bun longx ninh. Mbuo naaic waaic nyei domh mienh mv baac mbuo bun longx nyei fu'jueiv, mbuo ga'naaiv fu'jueiv oc. Longx nyei Tin-Hungh, se gorngv mbuo gengh ziepc zuoqv nyei lorz ninh nyei mienh, ninh fungc oix bun longx nyei oc. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Baulo ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux ninh, sienx fim. Zien sienx fim maaih zorng-zengx, wuonv fai mv wuonv sienx fim naaic. Mbuo mangc taux hei fai henv mbuo nyei sienx fim naaic. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx fim naaic hnangv nor nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv haih maaih sienx fim oc. Ei Ging-Sou njaaux naaic, meih mv haih gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh, meih mv lorz Tin-Hungh, meih mv zaah Tin-Hungh waac, meih mv muangx Tin-Hungh waac, meih haih maaih sienx fim naaic, mv haih. Weic zuqc sienx fim naaic meih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Meih mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih mv haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Sienx fim se sienx Ziouv gorngv nyei waac, ziangh ei Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Yesu mienh mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv zeiz gorngv mbuo sienx mangc duqv buatc nyei. Hnangv Baulo gorngv nor, yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 7 yiemc, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor, maaih camv nyei mbuo gorngv, Ov, m'deix mienh sienx Tin-Hungh longx nyei niaa. Haiz gorngv maaih deix mienh sienx Tin-Hungh longx nyei, ninh gorngv, Ov, mv duqv mingh ov, mv duqv mingh zoux Tin-Hungh gong, weic zuqc maaih wuon-baengc camv haic. Mv duqv mingh buoqc zaangc oc, weic zuqc maaih wuon-baengc camv haic. Maiv hnamv daaih naaic sienx Tin-Hungh longx nyei fai orqc? Tin-Hungh waac heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv, oix zuqc buoqc zaangc. Hnangv nor mbuo gorngv mv duqv mingh buoqc zaangc weic zuqc mbuo gamh nziex baengc. Hnangv naaic maaih sienx fim nyei fai orqc? Mbuo hiuv duqv naaic mv maaih orqc. Ei Ging-Sou naaic mv maaih. Mv gunv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih haaix lauh baac. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, sienx fim nyei zorng-zengx naaic haaix nyungc? Ndaangc mbuo buatc taux sienx fim nyei zorng-zengx orqc, mbuo zuqc hiuv duqv sienx fim joux waac. M'joux waac nyei eix leiz hnangv nor, m'joux waac naaiv yiem siang-ngaengc waac hnangv nor longc, weic zuqc mbuo mienh orqc, yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh camv nyei mbuo fingx naaic mbuo longc dorngc m'joux waac. Mbuo gorngv, Ov, dauh mienh maaih sienx fim haic niaa nor. Yie naaic gaax, hnangv nor naaic maaih haaix nyungc zorng-zengx? Meih hiuv duqv gorngv ninh maaih sienx fim? Orqc, mbuo duqv njoux naaic weic sienx kaux Yesu. Jiez gorn naaic sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic sienx kaux Yesu. Baulo ninh gorngv orqc, yiem Lomaa buonv sou, yietc zungv doqc yiem Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Baulo ninh gorngv da'yietv, Lomaa Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se weic mbuo oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh ziouc duqv ziangh jienv. Sienx fim hnangv nor, sienx fim jiez gorn yiem sienx Yesu Giduc. Lomaa Sou 3 zaang 22 yiemc hnangv naaiv gorngv orqc, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc. Maaih leiz gorngv sienx fim haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox mbuo haih duqv njoux. Lomaa Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv, haaix dauh maiv kaux ganh zoux nyei sic mv baac kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Mbuo buatc taux Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, sienx kaux Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo buatc taux yietc zungv orqc, mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, bangc Yesu zoux nyei gong. Baulo ninh gorngv mbuo haih maaih sienx fim weic mbuo duqv haiz Ziouv nyei doz, haiz liuz doz nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Naaic sienx fim dongh naaic aqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh laaic gorngv, O, yie gorngv yie maaih sienx fim, haih daux gaux ndaauv daux gaux lauh fai haih gorngv waac fai naaic sienx fim mv zeiz orqc. Sienx fim naaic bungx hnyouv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei doz, ei jienv Ziouv nyei doz orqc. Lomaa Sou 10 zaang 14 yiemc mingh taux 17 yiemc biux mengh nyei, sienx fim naaic haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, liuz haiz liuz Tin-Hungh waac mienh ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic sienx fim, sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ging-Sou nyungc sienx fim naaic hnangv nor, zien sic naaic hnangv nor, zien sic naaic hnangv nor. Mbuo mv hiuv duqv orqc, mbuo fungc haih sienx? Zien sic hnangv, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx nyei. Zinh ndaangc mbuo gorngv sienx Yesu, ih zanc gorngv yiem ih gitv lungh ndiev naaiv haaix dauh sienx Yesu nor, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc daaih muangx doz lauh nyei, hiuv duqv daaih se daaih sienx. Mv baac zinh ndaangc naaic mv zeiz hnangv nor. Zinh ndaangc naaic mv buonc mienh oix sienx Yesu nor, ninh mbuo mv hiuv yietc nyungc. Mv hiuv taux Tin-Hungh jauv, sienx Tin-Hungh jauv haaix nor mv hiuv oc. Mingh taux wuov nor gorngv gan jienv gorngv deix waac liuz nor, mbuo duqv njoux aqv, duqv sienx aqv oc. Mbuo sienx Yesu mienh aqv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx zien-zien naaic hnangv nor. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac se jienv yiem naaiv seix zaangc nor. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mouz deic weic hiuv, weic hnamv, weic ei nor, hiuv duqv Tin-Hungh waac jienv gorngv weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei mouz deic, bun ninh nyei za'eix mbuo oc, bun mbuo haih hiuv duqv. Mv baac gauh jienv jiex naaic se ei jienv zoux. Hiuv duqv naaic jienv oc. Maaih deix ninh mbuo doqc Ging-Sou ziex nzuonx ziex nzuonx nzamc buih ninh mbuo hiuv duqv nyei, muangx doz la'haaix ziex nyungc nyei oc, mv baac mv ei jienv zoux. Hiuv duqv Ziouv waac jienv oc, ei jienv naaic gauh jienv jiex. Yo^han Sou 10 zaang 38 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc. Yesu ganh hnangv nor gorngv fih hnangv nyei oc. Yiem Matv^tai Sou 7 zaang 24 mingh taux 26, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz oc, ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac mv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Ninh gorngv jienv mingh oc, sienx fim naaic maaih zorng-zengx nyei. Zorng-zengx nyei oc, yiem wuom-laangc daaih, yiem nziaaux-zunc daaih, maaih sic yiem maengc bun cing meih nyei sienx fim. Eix leiz hnangv nor, meih sienx Yesu oc, ei jienv Yesu nyei waac ziangh, ei jienv Yesu waac zoux, maaih sic yiem maengc, wuom-laangc daaih, loz nziaaux buonc daaih yiem meih maengc naaic, meih nyei biauv mv mbaang weic zuqc meih maengc mv mbaang weic zuqc meih ceix yiem Ziouv nyei waac wuonv oc. Mv baac se gorngv meih haiz liuz mv ei jienv zoux, gomv biauv hnangv yiem sai-ziou nor, wuom daaih oc, mbaang nzengc. Maaih leiz gorngv sic yiem maengc se bun mbuo buatc cing taux sienx fim nyei zorng-zengx oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux Yaakopv ninh gorngv oc, Yaakopv longc Ziouv nyei waac ninh gorngv taux gorngv Yesu daaih nyei hnoi kuinx mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv jienv gorngv Yesu haaix zanc daaih mbuo mv hiuv duqv. Njang hnoi daaih mv hiuv duqv, dieh hnyangx daaih mv hiuv duqv, yiem naaiv mingh ziex cin hnyangx daaih mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv ninh gorngv, gorx-youz aac, meih mbuo zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax, zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov siou ndeic nyei jaaix haic nyei lingh laangh ziqc. Ninh mbuo longc noic zuov ciou-gen mbiungc caux cunh-gen mbiungc. Meih mbuo oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Yaakopv Sou 5 zaang 7 yiemc ninh gorngv, longc noic zuov, ninh gorngv se ziepc zuoqv nyei zuov, dingc hnyouv nyei zuov, mv mbungh mbienv nyei zuov. Maaih leiz gorngv yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Yesu mv gaengh daaih ziouc mbuo zuqc zuov jienv ninh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv zuov jienv ninh, mv dungx mbungh mbienv oc. Mbuo buatc camv nyei Yesu gorngv waac-meiv wuov, mbuo buatc taux hnangv haaz nyim nyei waac-meiv nor. Mbuo buatc laaix maaih deix ndortv zuqc la'bieiv, maaih deix ndortv zuqc njimv-lomc, maaih deix ndortv zuqc jauv, mv baac ndortv zuqc ndau longx wuov deix, ninh mbuo nyei hnyouv koi nqoi daaih zipv Ziouv nyei waac wuov deix oc, haih ziangh biouv, haih ziangh gaeng-zuangx camv. Janx-Gikc waac nyei eix leiz naaic, dongh mv nyungc naaiv ninh gorngv taux eix leiz naaic mbuox mbuo ninh gorngv dongh mv pioux, mv pien, mv piatv oc, mv gunv gorngv minc zinh buangh zuqc haaix nyungc sic oc, ninh mbuo nyei maengc naaic mv pioux, mv pien, mv piatv, dongh wuov Ziouv daaih nyei hnoi naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo mangc Yesu ganh gorngv waac-meiv bun mbuo mangc taux hngongx nyei caux guai nyei m'sieqv dorn oc. Hngongx nyei mbuo buatc taux mv mbungh mv mbenc. Guai nyei ninh mbuo mbenc jienv oc, dorh jienv dang, dorh jienv youh mbenc jienv mbungh jienv nyei. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, heuc mbuo, mbuo sienx Ziouv mienh, zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi naaic, mbuo mangc gaax zoux ndeic nyei mienh. Naaiv yiem I^saa^laa^en Guoqv naaic hnangv nor oc. Yiem I^saa^laa^en Guoqv deic-bung naaic, 10 hlaax mingh taux 11 hlaax naaic, ninh mbuo gengh bangc mbiungc oc. Mbiungc njiec daaih liemh ndau mau daaih bun ninh mbuo haih zuangx gaeng-zuangx. Ninh mbuo zuov jienv gaeng-zuangx, zuangx liuz nor, ninh mbuo taux 3 hlaax 4 hlaax nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo taux siou gaeng-zuangx ziangh hoc aqv. Ninh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo oix zuqc liuc leiz ziex nyungc nyei, mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc. Zinh ndaangc mbuo zuangx jienv gaeng-zuangx, mv gunv mbuo zuangx maeqc, zuangx mbiauh, zuangx dopc haaix nyungc baac, mbuo zuangx jienv buatc ninh cuotv daaih nor, mbuo a'hneiv gorx zuov mv duqv naaic aqv. Zuov mv duqv dingc hnoi ninh hlo daaih mbuo haih duqv siou. Mv baac zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh jun miev, mbuo zuqc mingh hnyapv miev, mbuo zuqc mingh zoux ziex nyungc nyei oc, liuc leiz. Maaih gaeng nyanc mbuo zuqc dorh ndie daaih fuqv, fai mbuo zoux ziex nyungc dangv jienv, maaih hieh saeng-kuv daaih nyanc mbuo zuqc zorqv laatc weih jienv, fai mbuo zuqc mingh wuov ndeic zuov jienv, mbuo zuov mv duqv taux naaic ziangh hoc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo zuqc longc noic oc, zuov jienv hnangv siou gaeng-zuangx mienh zuov mv duqv siou. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuov jienv Ziouv nzuonx nyei hnoi oc. Mbuo gauh oix zuqc longc noic zuov, gauh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zuov oc. Oix zuqc liepc dingc hnyouv zuov. Ging-Sou ninh gorngv oc, liepc dingc hnyouv zuov nyei mienh aqv, se mbuo buatc taux maaih noic diev jienv. mv suei, mv tuix bouc, mv king, mv ndortv hnyouv, mv namx hnyouv, mv tuix bouc, mv guei baamh gen, mv zunc baamh gen nyei jauv. Mv gunv gorngv haaix nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen oc, ninh mbuo sienx dingc Tin-Hungh nyei. Zuov jienv gorngv Yesu daaih nyei hnoi oc, ninh mbuo daic mingh wuov deix duqv nangh daaih, ziangh jienv mienh duqv goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh. Fai gorngv Yesu mv gaengh daaih, ninh mbuo nzuonx seix wuov deix oc, sin zuqc njiec ndau fai oc, zuqc zangx oc, mv baac lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi fai mbuo ndaangc daic ndaangc Yesu daaih, mbuo daaih duqv caux Ziouv yiem. Weic naaiv oc, maaih dauh doic ninh naaic gaax yie, ninh gorngv, mbuo buatc mv deix sic ndongc naaiv cuotv daaih baamh gen naaiv maaih ziex nyungc nyei waaic sic cuotv daaih. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv saah? Ninh hnangv nor naaic taux yie, yie gorngv weic zuqc ninh buatc ziex nyungc cuotv daaih naaiv lungh ndiev oc. Yie gorngv ih hnoi se gauh fatv deix a'hnoi nor. Yie gorngv zien nyei mbuox ninh oc, mv baac ninh laaic dingh gorngv jienv nziaauc nor. Weic zuqc mbuo gorngv zuov Ziouv daaih nyei hnoi nor, weic zuqc ih hnoi naaiv gauh fatv deix a'hnoi mi'aqv. Mbuo hnangv nor zuov, Ziouv daaih nyei hnoi naaic mbuo mv maaih haaix dauh mienh hiuv duqv. Mbuo nyei gong naaic zuqc ging jienv hnyouv, liepc dingc hnyouv zuov jienv ninh. Ninh mv gaengh daaih nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, mv gaengh daaih ziouc mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Ninh daaih nor mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Ninh mv daaih mbuo nzuonx seix mbuo yaac daaih duqv caux ninh yiem. Hnangv nor baac mbuo sienx Ziouv mienh mbuo daaih mv ndortv oc. Yaakopv ninh gorngv oc, hiuv duqv Ziouv oix daaih siepv. Ninh gorngv, gorx-youz aac, meih mbuo maiv dungx laanh ngopv laanh, weic zuqc meih mbuo maiv zuqc siemv zuiz. Mangc gaax, siemv zuiz nyei jien souv jienv wuov gaengh ndaangc aqv. Yaakopv Sou da'5 zaang da'9 yiemc oc, ninh gorngv eix leiz naaiv, oix zuqc faix fim, mv dungx bun mbuo buangh zuqc nyei sic, zuov Ziouv nyei ziangh hoc buangh zuqc nyei sic zoux bun mbuo ngopv doic. Hnangv nor, maaih deix zengv gorngv ngopv doic houv, ngopv Tin-Hungh. Maaih deix ngopv mienh, maaih deix ngopv hmuangv doic. Zuov jienv Ziouv oix daaih nyei ziangh hoc buatc sic cuotv daaih oc, nor mbuo mv daan gorngv ngopv Tin-Hungh, ngopv doic, ngopv hmuangv doic. Ninh gorngv eix leiz mv dungx hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi naaic taux fatv aqv. Siemv zuiz jien souv jienv wuov gaengh ndaangc. Mbuo buatc taux oc, mbuo mienh nyei waac eix leiz naaic hnangv nor gorngv oc. Siemv zuiz jien se Yesu, mbuo hiuv duqv naaic oc, souv jienv wuov gaengh ndaangc, hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc daaih taux fatv aqv. Naaiv maaih eix leiz gorngv souv jienv gaengh ndaangc, naaiv maaih ziex nyungc eix leiz. Maaih eix leiz gorngv mienh taux jienv meih gaengh ndaangc nor, meih hiuv duqv ninh mbuo mv lauh taux meih biauv aqv. Mv daan hnangv, mienh yiem jienv meih gaengh ndaangc nor, meih gorngv haaix nyungc, meih zoux haaix nyungc naaic, ninh mbuo haih buatc nyei. Eix leiz mbuox taux mbuo hnangv nor, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo hnangv nor ziangh nyei. Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux fatv haic, mbuo tin daaih lorz mbuo nyei ziangh hoc fatv haic. Mbuo maaih deix naaic, Tin-Hungh mv gaengh daaih, mv baac mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Weic zuqc mbuo gox jienv mingh. Hnangv yie gorngv nor, ih hnoi gauh fatv deix mi'aqv. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mv ngopv taux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, heuc mbuo mv dungx ngopv doic, mv dungx laanh ngopv laanh oc. Naaiv mv zeiz ngopv doic hnangv, ngopv sic caux jienv oc, ngopv Tin-Hungh caux jienv. Maaih deix mienh buangh zuqc sic naaiv, ninh guaix Tin-Hungh. Maaih deix mienh buangh zuqc sic guaix doic. Maaih deix mienh buangh zuqc sic guaix jiu-baang. Mbuo haaix dauh oc? So maaih ziex nyungc mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv hnangv nor zoux oc. Weic naaiv mbuo buatc taux sienx fim nyei nyungc zeiv haaix nyungc hnangv nor naaic, ninh gorngv taux da'nyeic nyungc. Yaakopv ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, jangx jienv zinh ndaangc dengv Ziouv nyei mbuox gorngv wuov deix douc waac mienh. Ninh mbuo siouc kouv longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longc, meih mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Mbuo gorngv oc, longc noic diev taux daauh nyei mienh maaih orn-lorqc. Meih mbuo haiz jiex wuov dauh Yopv longc noic diev duqv kouv, yaac hiuv duqv ei Ging-Sou naaiv nyungc sienx fim. Jiex gorngv mbuox mbuo, ei Ging-Sou nyungc sienx fim mv zeiz hnangv mbuo mienh gorngv nor camv nyei. Mbuo mienh mv bieqc haaix dauh Ging-Sou nyungc sienx fim. Yaakopv gorngv taux sienx fim maaih zorng-zengx. Nzauh, mbuo buatc nzauh jienv ninh mbuo mv mengh baeqc oc. Gorngv taux gorngv zorng-zengx gorngv waac hnangv nor mbuo mv mengh baeqc, maaih zorng-zengx camv mbuo mv buatc. Hnangv nor yie bun deix nyungc zeiv mbuo mangc taux. Ninh dorh i nyungc nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc zeiv oc, douc waac nyei mienh siouc kouv yaac longc noic diev. Naaiv mbuo buatc yiem wuov gitv lungh ndiev mienh camv nyei douc waac mienh oc, weic zuqc ninh mbuo douc Tin-Hungh waac ninh mbuo zuqc daic oc. Se gorngv ih zanc meih mbuo duqv qangx oc, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo douc Tin-Hungh waac, zuqc mienh ging-borqc deix, zuqc mienh hemx deix, zuqc mienh daanh deix, zuqc mienh nzorng deix, zuqc mienh zuqc siouc kouv deix, oix zuqc zuotc zinh ndaangc nyei douc waac mienh longc noic diev. Ih jaax maaih deix mienh oc, mv gaamv douc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo mv oix siouc kouv weic Ziouv. Zien leiz oc, zungv yie mv zeiz gorngv douc taux bun zuangx mi'aqv, douc bun mbuo nyei hmuangv doic, maaih deix zungv mv oix douc. Douc mbuo nyei muoz-doic, ninh mbuo zungv mv oix douc bun taux, weic zuqc nzauh jienv mienh mv oix ninh mbuo, nzauh jienv mienh a'hneiv ninh mbuo. Mbuo buatc taux nzauh jienv mienh ging-borqc ninh mbuo, nzauh jienv mienh mv oix oc, nzauh jienv mienh mv a'hneiv fai mv gunv weic haaix diuc baac, weic zuqc ninh mbuo mv oix diev oc. Ninh weic zuqc haaix nyungc oc? Siouc kouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv haaix nor dau oc, biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Douc waac mienh camv nyei zuqc siouc kouv, zuqc ndortv maengc. Mbuo buatc oc, mbuo doqc taux I^saa^yaa, doqc taux Ye^le^mi, doqc taux Ho^se^yaa, doqc taux ziex dauh yiem loz-ngaengc waac doqc waac nyei mienh. Haaix dauh gorngv zien leiz mbuox mienh, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, mienh a'hneiv oc. Mbuox mienh mingh tin-dorngh naaic horpc zuqc mienh a'hneiv gorngv, mv baac camv nyei mienh nzorng taux deix jauv, weic zuqc zien leiz naaic aengv taux ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Haih hnamv duqv tong mienh nor, mienh njaaux zien leiz nor, a'hneiv gorngv. Hnamv tong naaic gorngv, ov, naaic gorngv zuqc ninh mbuo, aengv zuqc ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, sienx fim naaic maaih nyungc zeiv nyei. Ei Ging-Sou nyungc sienx fim naaiv oix zuqc zuotc hnangv douc waac nyei mienh. Mbuo buangh zuqc mienh, mbuo nzauh jienv mienh a'hneiv mbuo liemh maiv doic gorngv Tin-Hungh nyei jauv fai oc. Yie gorngv yie naaiv mingh haaix zanc baac, yie haaix ndau baac, mv gunv maaih haaix nyungc occasion, janx nyei waac gorngv oc, zorqv Tin-Hungh bun qangx yie yiem mienh nza'hmien oc, yie ndongc haaix gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuox liuz mienh oc, mienh zipv mv zipv naaic mienh ganh ginv. Mv baac yie nyei gong yie zuqc porv mengh Ging-Sou weic zuqc yie hnamv haic ninh mbuo, oix ninh mbuo mingh tin-dorngh. Mv oix bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mv oix yietc dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc, oix yietc zungv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac mienh mv haiz doz, ninh mbuo hnangv haaix sienx? Ninh mbuo zuqc haiz liuz, bun Singx Lingh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc-nyungc zeiv oc, se Yopv. Yaakopv longc Yopv zoux nyungc zeiv oc. Ninh longc noic diev dongh ninh zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, hoic ninh. Mbuo doqc Yopv wuov buonv sou mbuo buatc nyei oc, ziangh buonv sou bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, ninh nyei fu'jueiv daic nzengc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix ndortv fu'jueiv mienh oc, mbuo ndortv hnyouv nyei, maaih deix haih guaix Tin-Hungh, maaih deix guaix m'hmuangv doic, maaih deix haih guaix mienh. Mv baac se gorngv mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc hnangv Yopv nor, liemh zeih mienv hoic oc ninh oc, ninh fu'jueiv zungv daic nzengc. Ninh nyei sin butv baengc, ziangh sin huv. Ninh auv jiez gorn ki ninh, nqemh ninh hngongx haic, houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh nyei doic daaih taux gorngv ki ninh, meih zoux zuiz hnangv lorqc, meih mv zoux zuiz nor meih fai butv baengc. Hnangv nor ki ninh oc. Mv gunv Yopv buangh zuqc mv deix sic, ninh mv tuix bouc, ninh corc jaa sienx wuonv. Ninh gorngv, yie la'gaengv nyei daaih, nzuonx seix yaac la'gaengv nyei nzuonx. Mv gunv hnangv nor baac yie ceng Tin-Hungh. Naaiv se sienx fim nyei zorng-zengx. Mangc Yopv nyei maengc zuqc buangh nyei sic bun cing mbuo buatc taux sienx fim nyei zorng-zengx, dongh Ging-Sou nyungc zorng-zengx dongh naaiv aqv. Ging-Sou nyungc sienx fim dongh naaiv aqv. Weic ninh mv mingh pien, ninh mv piatv, ninh mv pioux ninh nyei mouz deic dongh Tin-Hungh bun ninh buangh zuqc nyei sic. Nqa'haav Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh ziex gouv nyei. Mbuo buatc taux oc, sienx fim yiem haaix nyungc fai yiem haaix dauh gengh jienv haic. Mouz laanh mienh maaih sienx fim nyei hnangv yie gorngv nor. Mbuo mouz laanh mienh maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh, mbuo nyei sienx fim yiem haaix nyungc naaic jienv haic. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh, yiem Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv zeiz yiem mienh. Singx Lingh zoux nyei gong oc, bun sienx fim haih wuonv, bun sienx fim nyei qaqv oc. E^fe^so Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo nyei sienx fim haih wuonv, bun maaih sienx fim nyei qaqv. Sienx fim bun mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh nyei forng oc. E^fe^so Sou 6 zaang 16 yiemc gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Mangc gaax, yie suei bun mienv oc, weic zuqc mbuo mv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Sienx fim oc, yiem Tin-Hungh waac naaic hnangv dangv jienv mienv nyei forng buonv zuqc meih. Nyungc zeiv oc hnangv nor, mbuo haiz mienh sing nyungc, sing nyungc, sing nyungc, gorngv nyungc ziex nyungc cuotv daaih oc. Mv baac mbuo hiuv duqv zien leiz nor gorngv zien leiz hnangv nor njaaux yie oc, yie ei jienv zien leiz nor zuqc mbuo oc, yaac mv guen zuqc mbuo, yaac mv yuoqc zuqc mbuo, yaac mv guoqv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Sorng mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, njaaux daaih zuqc mbuo, mbiungc daaih zuqc mbuo, haiz mienh sing deix haaix nyungc zuqc taux mbuo nzengc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz naaic, meih daaih ei jienv zien leiz naaic, mv gunv haaix nyungc baac cuotv daaih oc, mv zuqc taux mbuo, mv guen taux, mv nyauv taux mbuo oc. Da'faam nyungc oc, sienx fim nyei cih cunx ndorqc. Sienx fim naaic maaih cih cunx ndorqc nyei. Haaix nyungc dongh mbuo mangc duqv buatc fai haih benx cih cunx ndorqc taux mbuo nyei sienx fim? Da'yietv jiex nyungc oc, gorngv nyei waac benx cih cunx ndorqc taux mbuo nyei sienx fim. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv oc, sienx fim naaic zuqc maaih cih cunx ndorqc nyei. Gorngv nyei waac benx cih cunx ndorqc. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv, yie nyei gorx-youz aac, gauh jienv jiex se maiv dungx ziangv lungh ziangv ndau fai ziangv haaix nyungc laengz waac. Haaix nyungc zeiz gorngv zeiz, haaix nyungc mv zeiz gorngv mv zeiz, weic mbuo mv zuqc dingc zuiz. Gorngv leiz duqv gorngv-baeqc nyei. Naaiv mbuo buatc taux oc, yiem Yaakopv Sou 5 zaang 12 yiemc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv dungx laengz ngaengc waac nyei. Naaiv mbuo zuqc laengz lorqc. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc laengz ngaengc waac nyei, weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih liepc ngaengc waac nyei. Gauh jienv jiex naaic mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo zuqc dingc zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo zuqc benx zien ziepc zuoqv nyei mienh, benx zaqc nyei mienh. Mbuo haiz yie mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo jangx duqv zinh ndaangc yie faix yie haiz mienh gorngv yie mbuo laangz orqc, mienh nzaeng jaax nzaeng jaax i hmuangv nzaeng jaax orqc, nzaeng hingv doic, fai caux mienh nzaeng jaax nzaeng hingv doic nor, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc ninh gorngv, o, maaih lungh maaih ndau buatc nyei lorqc. Yie hnamv zaaic oc, lungh mv haih gorngv waac, ndau mv haih buatc, haih buatc haaix nyungc oc. Ninh mbuo dorh naaic daaih houv, dorh naaic daaih gorngv. Ninh mbuo ziangv jienv lungh ziangv jienv ndau laengz oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei waac mv zien, ninh mbuo waac mv ziepc zuoqv oc. Nor ninh mbuo zuqc longc diuh nyungc dongh zeix daaih ga'naaiv tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx nor. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Tin-Hungh dongh zien naaiv dauh Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc nyungc mbiuv yietc nyungc benx cih cunx ndorqc taux mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo gorngv nyei waac, zien gorngv zien, zeiz gorngv zeiz, mv zeiz gorngv mv zeiz. Weic naaiv naaic yie mv nangc muangx mienh ninh mbuo gorngv oc, o, yie gorngv mbuox meih oc, mv baac mv duqv gorngv mbuox mienh. Zien meih gorngv duqv nyei oc, mv baac mv zien mv gorngv duqv hnangv. Sienx fim nyei ndorqc da'nyeic nyungc oc, yiem daux gaux nyei jauv. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yaakopv Sou 5 zaang 13 gorngv, yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix dauh maaih kuonx naanc fai? Wuov dauh oix zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc fai? Oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yaakopv ninh gorngv oc, jaiv kuonx naanc. Meih maaih kuonx naanc nyei mienh oc, meih jaiv kuonx naanc nyei mienh naaic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, zuqc baengc hoic, zuqc nzauh nyei jauv naaic, jaiv deix naaic benx daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Siemx fim nyei cih cunx ndorqc naaic yietc nyungc naaic daux gaux nyei jauv. Liuz jaiv meih nzauh nyei jauv naaic benx nyungc naaic, jaiv kuonx naanc nyei jauv naaic benx daux gaux jauv. Singx Nzung Sou 27 zaang 13 caux 14 yiemc, Singx Nzung Sou 5 zaang 22 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc, 1 Bide Sou 5 zaang 7 yiemc. Mbuo nzuonx mingh mbuo doqc muonc nyei bun mbuo oc. Maaih orn-lorqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv oc, meih maaih nzauh ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac. Maaih orn-lorqc ziangh hoc naaic zuqc ceng Tin-Hungh. Se sienx fim nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv maaih orn-lorqc nyei ziangh hoc la'kuqv Tin-Hungh. Camv nyei mienh hnangv nor zoux. Haaix nyungc longx nyei ziangh hoc naaic mbuo buatc la'kuqv Tin-Hungh oc, leih go Tin-Hungh mi'aqv. Yie maaih buangh zuqc nor, ninh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Jienv jiex mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc taux ninh gorngv maaih kuonx naanc wuov dauh zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc wuov dauh zuqc ceng Tin-Hungh. Kuonx naanc nyei ziangh hoc naaic mbuo buatc taux pai guangc ziex nyungc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh. Weic naaiv Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv, Yaakopv Sou 5 zaang 14 gorngv, meih mbuo haaix dauh butv baengc fai? Ninh oix zuqc heuc jiu-baang nyei mienh gox daaih tengx ninh daux gaux, yaac dengv Ziouv nyei mbuox zorqv youh hietv ninh nyei sin. Butv baengc mienh heuc jiu-baang nyei mienh gox fai douc doz mienh dorh jiu-baang mienh daaih taux orn ninh mbuo hnyouv, daaih taux daux gaux weic ninh mbuo, dengv Yesu nyei mbuox oc. Qaqv naaic yiem Yesu, mv zeiz dorh dongh deix mienh daaih naaic haih zoux duqv haaix nyungc oc. Ninh mbuo daaih naaic weic zuqc ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox. Ging-Sou ninh gorngv daaih taux naaic dengv Yesu nyei mbuox oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, dengv Yesu mbuox zorqv youh an sin. Maaih leiz gorngv mbuo mingh taux daux gaux liuz dengv Tin-Hungh mbuox tengx ninh mbuo zorc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc mingh ndie-sai biauv lorz ndie daaih nyanc tengx jienv. Naaic hnangv nor nyei. Mv daan gorngv mbuo mingh haih lorz ndie-sai daaih tengx jienv, maaih ziex nyungc nyei. Tin-Hungh bun ndie-sai maaih cong-mengh daaih bun mbuo haih longc ndie daaih tengx jienv mbuo nyei baengc fih hnangv nyei. Weic naaiv Yaakopv ninh gorngv, ninh borqv jienv mingh Yaakopv Sou 5 zaang 15 taux 16 yiemc ninh gorngv, longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh. Ziouv yaac oix bun ninh nyei baengc longx oc. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Laanh, ninh gorngv meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv camv nyei oc. Dongh sienx jaav nyei mienh wuov deix, sienx dorngc yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc taux lengc jeiv daux gaux king nyei wuov guanh mienh longc sienx fim daux gaux. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih maaih sienx fim nor, Tin-Hungh ziouc tengx meih zorc aqv. Mv baac meih daux gaux liuz mv longx nor, meih mv maaih sienx fim nor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac yiemc Ging-Sou naaiv longc sienx fim daux gaux, Ziouv oix bun longx. Naaiv mv zeiz gorngv ih zanc oc. Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux naaiv. Ziouv daaih nyei hnoi oc, naaiv ninh context naaic, mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc mbungh jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv naaiv oc. Jiez gorn Yaakopv hnangv naaiv gorngv, mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc mangc buoqv horngh ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv mbuo zuqc faix fim nyei zuov jienv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Hnangv nor mbuo zuqc ziangh oc, oix zuqc zoux maaih sienx fim nyei nyungc. Weic naaiv mbuo zorqv mbuo jangx jienv norm hoc-dauh nor mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Ziouv daaih nyei hnoi nor mbuo za'gengh duqv longx nzengc, weic zuqc daic mingh nyei mienh duqv nangh daaih, duqv goiv yienc daaih oc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv ziangh jienv nyei mienh yaac duqv goiv yienc daaih. Ziouv daaih nyei hnoi naaic, hnoi naaic gengh duqv zorc longx. Weic naaiv mbuo naaiv baamh gen oc, mbuo gengh zien duqv mbuo nyei baengc zorc longx naaic dongh mbuo nzuonx seix ziangh hoc. Sienx Yesu nyei mienh nyei baengc gengh zorc longx naaic dongh ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc. Weic zuqc nzuonx seix ziangh hoc ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv se mv zeiz daux gaux nyei mienh, fai gorngv daux gaux nyei mienh maaih qaqv, qaqv naaic yiem Ziouv daaih. Mv zeiz gorngv tov nyei mienh. Mbuo zuqc tov doix-diuc Ging-Sou nyei. Daux gaux nyei gong hnangv nor, tengx duqv orn, tengx nunz, tengx zungx qaqv, Mv zeiz gorngv mbuo daux gaux, mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou ninh gorngv, zorqv mbuo doqc mienh waac naaic, mbuo gorngv daux gaux haaix jangx bun ninh mv zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv daux gaux, se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh zuiz mi'aqv nor. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv mv maaih leiz gorngv m'dauh mienh zoux zuiz, yie tengx ninh daux gaux liuz, Tin-Hungh zaqc guangc ninh zuiz mi'aqv. Mv zeiz eix leiz hnangv nor. Mbuo doqc mienh waac nor, mbuo buatc haaix jangx hnangv nor nor, mv zeiz oc. Naaiv daaux nzuonx oc, butv baengc mienh ninh zaah ganh ninh ganh nyei maengc. Yie weic haaix nyungc butv baengc? Weic zuqc yie zoux nyei zuiz butv baengc nor, yie zuqc nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Hnangv nor Tin-Hungh yaac guangc ninh zuiz. Se gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc oc, dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo yaac guangc dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv, Ziouv zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv mengh nyei mbuox mbuo. So naaic meih ganh zuqc nyiemc oc. Mv zeiz gorngv mienh tengx meih daux gaux liuz bun mienh haih guangc zuiz, mv zeiz. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, kungx Tin-Hungh nqa'haav haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc oc, Maako Sou da'cietv zaang, da'nyeic zaang da'cietv yiemc. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc laanh tengx laanh daux gaux. Naaiv mv zeiz gorngv butv baengc nyei ziangh hoc hnangv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Naaiv zeiz gorngv mienh butv baengc coc mbuo tengx ninh daux hnangv aqv. Daux gaux hnangv mv zeiz oc. Zanc-zanc sienx Yesu mienh mbuo zuqc laanh tengx laanh daux gaux. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, ninh gorngv taux gorngv oc, sienx fim nyei cih cunx ndorqc, yiem mbuo guangc zuiz, laanh guangc zuiz bun laanh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv yaac yietc nyungc hnangv nor, mbuo nyei maengc mbuo zuqc dingc, mbuo zuqc ginv gorngv mv gunv mienh zoux haaix nyungc zuiz bun mbuo baac, mbuo ginv guangc nyei. Mienh tov fai mv tov yaac mv jienv, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor mbuo yaac guangc hnangv nor. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo nyei hnyouv ganh maaih im nyei baengc nzungh cuotv daaih oc. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, kuv mienh naaic haaix nyungc mienh? Ninh gorngv kuv mienh daux gaux, ninh gorngv kuv mienh daux gaux, ninh nyei daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc nor. Hnangv haaix nyungc kuv mienh? Haaix dauh benx kuv mienh oc? Kuv mienh se dongh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh oc, haih caux Ziouv jiu tong. Haih caux Ziouv jiu tong mienh se haih caux Ziouv daux gaux. Daux gaux naaic deix baav mv yienc sic oc. Daux gaux naaic deix baav yienc meih ganh nyei maengc. Deix baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv yienc lorqc, mv baac yienc mbuo hnangv nor buatc taux sic. Nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mv gunv gorngv mbuo daux gaux ndongc haaix camv mv baac mv yienc deix sic. Mv baac yienc mbuo nyei perspective, yienc mbuo hnangv nor mangc taux deix sic, haih yienc ganh nyei maengc hnangv haaix nor buatc taux deix sic liuz, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc hnangv Yesu buatc taux nor. Naaiv jien nyei mbuo mangc taux naaiv oc. Yaagorpc Sou da'hmz zaang 17 mingh taux 18 ninh gorngv, E^li^yaa se yietc dauh baamh mienh, caux mbuo fih hnangv nyei. Ninh longc hnyouv njiec qaqv, longc hnyouv njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh, mv dungx bun lungh duih mbiungc, lungh yaac mv duih mbiungc buo hnyangx-bienx. E^li^yaa daux gaux, lungh aengx duih mbiungc, ndau ziouc cuotv daaih. Maaih deix mienh gengh hnangv nor hnamv taux oc. Hnangv gorngv nzengc daux gaux king guanh mienh hnangv nor sienx taux. Daux gaux nyei qaqv mbuo buatc mengh nyei yiem E^li^yaa nyei maengc. Ninh daux gaux bun lungh mv duih mbiungc, lungh ziouc mv duih mbiungc. Ninh daux gaux heuc lungh duih mbiungc, lungh duih mbiungc. Naaiv mbuo deix mienh hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor, o, hnangv nor mbuo daux gaux oc, mangc gaax hnangv nor. Mbuo gengh zuqc longc qaqv nyei daux gaux mangc gaax, haaix jangx ninh mbuo ganh maaih qaqv haih daux gaux duqv Tin-Hungh haiz nyei. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv daaih, zorqv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo laaic duqv gorngv, yie daux gaux mv gaux mv baac lorqc, daaih yie mv longc qaqv daux gaux se daaih baengc mv longx mv baac lorqc, yie daux gaux yie mv longc qaqv fai mv longc hnyouv daux gaux se daaih hnangv nor mv baac lorqc. Mv zeiz hnangv nor oc. Zeiz nyei lorqc, E^li^yaa yietc dauh baamh mienh. Mv baac mbuo mangc gaax ninh caux Tin-Hungh yangh jauv ndongc haaix lauh. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, ninh hnangv nor ziangh ninh nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei, zorqv mbuo mangc mengh nor, da'yietv Hungh Douh Sou 17 zaang, da'nyeic Hungh Douh Sou da'nyeic zaang. Ninh se baamh mienh, dongh caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv daux gaux nyei mienh. Mv dauh mienh hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv gorngv nyei eix leiz se daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem baamh mienh. Mbuo jangx duqv dauh mienh nyei, ninh maengc hnangv nor nyei. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh sic. Aav dangh maaih dauh hungh waaic nyei, hungh maac waaic nyei zunc ninh oc, haeqv ninh biaux bieqc mbaengx-kuotv mingh. Naaiv mbuo buatc taux sienx fim nyei ndorqc se yiem ken dorngc mienh nyei nzuonx daaih, nqa'haav laai nyungc oc. Mbuo maaih sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaiv, hnangv nor ken mienh dorngc jauv mienh nzuonx daaih. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv oc, da'hmz zaang 19 yiem taux 20 yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, se gorngv yiem mbuo gu'nyuoz maaih haaix dauh leih zien leiz dorngc jauv, aengx maaih ganh dauh ken ninh mbuo nzuonx daaih nor, oix zuqc jangx jienv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic. Maaih zuiz camv mv baac Tin-Hungh guangc ninh zuiz nzengc. Sienx fim nyei cih cunx ndorqc naaic yiem maaih hnyouv ken mingh dorngc jauv nyei mienh nzuonx daaih ei zien leiz. Maaih deix mienh oc, buatc mienh mingh dorngc jauv mv baac ninh mv gorngv taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? O, gorngv daaih mienh naaiv hei mbuo. Maaih deix mienh mbuo buatc mienh mingh dorngc jauv oc, ninh gorngv, O, baan duqv mingh dorngc jauv liuz, mingh ndortv deic nyuoqc fai oc. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux naaic gorngv maaih sienx fim nyei mienh. Maaih sienx fim mienh yietc nyungc benx ndorqc nyei, sienx fim cih cunx ndorqc naaic, buatc mienh mingh dorngc jauv, mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux zien leiz jauv. Se gorngv mienh hungx jienv oc deic nyuoqc mingh, meih haih dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv za'gengh haih duqv njoux, mv zuqc ndortv deic nyuoqc naaic fungx mv jienv jaaix oc. Weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, mbuo gauh oix zuqc siepv-siepv nyei mingh kuinx mienh, dongh ninh mingh dorngc zien leiz deix, bun ninh mbuo nzuonx daaih ei jienv zien leiz, mv dungx mingh dorngc jaav nyei jauv, mingh pien zien leiz. Haaix gorngv nor, mbuo nzauh taux gorx-youz piatv nyei fai oc? Mbuo mangc taux naaic, yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo nzauh taux jiu-baang mienh dongh buatc mbuo buatc yietc nzunc leih go, yietc nzunc leih go deix Tin-Hungh, mbuo nzauh taux deix nyei fai? Fai mbuo mv guen mv goux taux mienh oc? Fai mv daan gorngv taux jiu-baang mienh hnangv, mbuo ganh hmuangv doic ni, mbuo ganh muoz-doic cien-ceqv ni, mbuo nzauh taux deix nyei fai oc? Fai gorngv, o, daaih se binc loh. Hnangv yie gorngv nor, jienv jiex naaiv seix zaangc nor, yie gorngv naaiv liuz maaih deix mienh mv bieqc hnyouv taux. Yie gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv nduqc nyungc meih haih dorh jienv caux meih mingh tin-dorngh, se meih nyei fu'jueiv oc. Meih nzuonx seix mingh, nqa'haav meih fu'jueiv sienx Yesu nor, ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo yaac haih duqv mingh tin-dorngh hnangv nor dorh nor. Maaih deix gox baan ninh mbuo haiz taux ninh mbuo gorngv, o, meih hnangv naaiv gorngv naaic hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh nor, meih daic meih dorh jienv ninh mbuo mingh nor naaic, haaix jangx haih zoux haih houv ninh mbuo daic nyungc hnangv nor zoux. Yie gorngv meih muangx longx deix yie njaaux nor bieqc hnyouv oc. Yie mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Yie gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc meih maaih nyei, meih mv haih dorh jienv caux meih mingh tin-dorngh. Yie mv zeiz gorngv ih zanc meih daic ziouc meih ziouc dorh jienv mingh, mv zanc mv zeiz. Yie gorngv eix leiz meih nzuonx seix mingh, meih mingh tin-dorngh mingh nor, meih fu'jueiv sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc haih yiem tin-dorngh naaic, mienh nyei lingh wuonh. Naaic jienv jiex mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Hnangv nor naaic mbuo haaix nyungc mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv oc? Bun ninh mbuo kuv fienx, bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh naaic jienv jiex. Mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi zanc-zanc daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo muoz-doic cien-ceqv, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv deix. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo ninh mbuo 10 nzunc mv muangx sueih binc aqv. Mv zeiz hnangv nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie naaiv douc liuz doz, dongh yie mbuo muoz-doic mv sienx Ziouv deix oc, yie hnamv jienv gorngv nzunc-nzunc 100 dauh mienh, yie njaaux liuz Tin-Hungh doz, yie oix zuiz bun ninh mbuo 100 dauh. Bun ninh mbuo muangx mv muangx naaic yie mv haih oc, yie mv haih heuc ninh mbuo muangx. Yie oix gorngv ninh mbuo muangx, yie tov ninh mbuo muangx, yie kuinx ninh mbuo muangx oc. Mv baac nzunc-nzunc yie oix bun 100 dauh mienh, bun ninh mbuo liuz bun ninh mbuo ganh ginv muangx mv muangx, lengc jeiv dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix muoz-doic. Maaih deix yie sienx gorngv daaih ninh mbuo dangv jienv yie mingh lorqc, weic zuqc ninh mbuo mv oix muangx. Maaih deix gorngv ninh mbuo koi dangh nyei lorqc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se oc, jaaix jiex bun yie naaic, mv zeiz gorngv taux mbuo nyei deic-bung nyei gouv, mv zeiz gorngv taux ziex nyungc jauv, mv zeiz gorngv taux naaiv gorngv taux wuov, mv baac oix ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx. Jienv jiex naaic hnangv nor, yiem Yaagorpc mv buonv sou mbuo buatc cing nyei oc, sienx fim biux mengh yiem mbuo buangh nyei kouv naanc. Sienx fim biux mengh yiem mbuo hnangv nor dau Ziouv nyei waac yiem mbuo ganh nyei maengc. Sienx fim biux mengh oc, mbuo hnangv nor hnamv, mbuo hnangv nor mv mangc mienh nyei hmien. Sienx fim biux mengh yiem mbuo zoux nyei kuv sic, yiem mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv waac zoux. Sienx fim biux mengh gorngv mbuo hnangv nor gunv jienv mbuo nyei mbietc. Sienx fim biux mengh gorngv mbuo hnangv nor longc duqv horpc dongh Ziouv bun mbuo maaih nyei cong-mengh. Sienx fim biux mengh yiem mbuo mv guei mv hanc mv mauv naaiv baamh gen nyei, mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi mbuo buatc taux sienx fim nyei zorng-zengx se haaix nyungc. Mbuo maaih sienx fim naaic maaih zorng-zengx nyei oc. Zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv daaih hnoi taux fatv oc, mbuo zuqc maaih sienx fim nyei mbiuv, maaih sienx fim zorng-zengx. Zien sienx fim, Ging-Sou gorngv wuov nyungc sienx fim, sienx ei Ging-Sou nyungc sienx fim oc, mbuo buatc taux maaih zorng-zengx nyei. Gong-zoh mbuo tov Yesu tipv ninh mbuo sienx fim nor, mbuo haaix dauh baac sienx fim maaih ziouc hei nyei. Gong-zoh mbuo ziouc gorngv, Ziouv aac, tov tipv yie mbuo sienx fim. Mv zeiz njaaux yie mbuo zunh doz, mv zeiz njaaux yie mbuo douc waac, mv zeiz njaaux yie mbuo mingh oc. Ninh gorngv, Tov njaaux yie mbuo, mv daan gorngv daux gaux, tov tipv yie mbuo nyei sienx fim. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei sienx fim buangv nyei fai, fai mv buangv oc, yiem mbuo ganh nyei maengc naaic. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc naaic, mbuo sienx fim haiz mau nyei. Maaih ziangh hoc mau nyei oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, baav jienv mbuo, bouh jienv mbuo, bun mbuo haih sienx fim henv. Se gorngv mbuo sienx fim mau deix, tov Ziouv bun mbuo sienx fim henv. Sienx fim hei deix bun mbuo haih wuonv daaih. Gong-zoh mbuo, ninh mbuo maaih sienx fim mv baac ninh mbuo zuqc tov. Mbuo gauh fatv zuqc tov oc. Gauh zuqc tov bun mbuo maaih sienx fim oc. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 13 yiemc gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv yie oix maaih sienx fim yie ziouc haih ei jienv zoux mv zeiz oc. Mv baac Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic ei jienv Ziouv za'eix zoux. Mbuo gauh qiemx zuqc Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih nyungc sienx fim. Ging-Sou nyungc sienx fim naaiv mv zeiz gorngv mbuo gauh nqipv jienv m'zing sienx nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv, Yie sienx Yesu, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv hiuv duqv Ging-Sou, mv baac yie maaih sienx fim nyei. Mv haih oc. Nyungc sienx fim, Ging-Sou sienx fim mv zeiz gorngv nqoi nqipv jienv m'zing, la'guaih sienx dongh mv hiuv yaac sienx wuov deix, mv zeiz oc. Daaux nzuonx Ging-Sou nyungc sienx fim nor, se sienx Yesu gorngv nyei waac, hnangv nor meih zuqc hiuv duqv Yesu nyei waac. Sienx Ging-Sou nyei waac naaic maaih zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc haiz doz. Sienx gong-zoh njaaux nyei waac, sienx mienh doqc nyei waac, dongh ninh doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Sienx liuz oc, mbuo nyei maengc goiv yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv nyungc sienx fim dongh yie gorngv taux naaiv dongh naaiv aqv. Mbuo se gorngv mbuo hnangv haaix maaih sienx fim oc, se gorngv mbuo mv haiz Ziouv nyei doz, mbuo haiz liuz mv baac mbuo mv ei, mbuo hnangv haaix maaih sienx fim oc yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih camv nyei mbuo corc sienx Tin-Hungh mienh zoux leiz. Zoux leiz naaic mbuo oc, zoux leiz mienh naaic ninh mbuo mbienc wuov deix ninh mbuo mingh zoux nyei, kungx wuov deix ninh mbuo mingh zoux nyei. Mv baac ninh mbuo hnyouv mv gengh zieqv duqv gengh zien buoqc zaangc oc. Zien buoqc zaangc Tin-Hungh dongh Ging-Sou nyungc sienx fim. Naaiv mbuo buatc taux zinh ndaangc ziex doic mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh naaic, gan jienv gorngv liuz mv deix waac nor, meih mv hiuv duqv meih sienx nyei, mv baac meih sienx Yesu mi'aqv. Liuz mbuo buatc dieh nyungc baeng hungh hec gorx, mv gunv gorngv nqimh lomc daaih yaac bun ninh mbuo daic, norqc daaih nyanc nyim daic mi'aqv, nyorqv nzengc nyim mi'aqv. Fai zuangx zuqc la'bieiv dorngx oc, yaac zuangx mv njiec nzungh. Mbuo buatc maaih ziex dauh nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyungc sienx fim. Mv baac Ging-Sou nyungc sienx fim oc, maaih sienx fim yiem Ziouv naaic, mbuo buatc taux hingh jiex baamh gen. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'4 yiemc. Maaih nyungc sienx fim naaiv hingh jiex baamh gen. Sienx fim yiem Yesu naaic saax mbuo nyei hnyouv. Gong-Zoh Sou 15 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Maaih sienx fim dongh Ging-Sou nyungc sienx fim naaiv biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang da'6 yiemc. Mbuo buatc oc, maaih nyungc sienx fim nor, jiu-baang haih liepc wuonv yiem sienx fim. Gong-Zoh Sou 16 zaang da'5 yiemc. Sienx fim yiem Yesu naaiv, mbuo buatc taux naaiv, mbuo buatc oc, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Lomaa Sou da'3 zaang 22 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 19 yiemc, Yo^han Sou da'3 zaang 16 mingh taux 36 yiemc, Gong-Zoh Sou da'10 zaang 43 yiemc. Sienx fim yiem Yesu naaic duqv bungx nqoi yiem zuiz oc, yiem zienh yiem zuiz. Mv gunv gorngv mbuo nyei sienx fim hei, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo sienx fim wuonv. Mv gunv gorngv mbuo tuix bouc hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, Ziouv aac, corc haaix dauh tuix bouc, bun mbuo mv duqv tuix bouc, mv baac mingh dangh. Zien sienx fim naaic oix zuqc maaih mbiuv, oix zuqc maaih zorng-zengx, mbuo buatc duqv cing nyei oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, mv zuqc mienh gorngv taux, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Mbuo nyei sienx fim mv douc hnoi haaix nor naaic mbuo hiuv nyei oc. Mbuo zoux auv mienh nor, mbuo buatc taux mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox mbuo buatc taux auv, mbuo nyei hmuangv doic mbuo buatc taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo buatc gauh nqaengc, weic zuqc mbuo buatc maac nor mbuo gauh nqaengc deix. Mv baac corc mbuo mv hiuv duqv nyei mienh nor, mbuo mv nangc buatc taux ninh mbuo sienx fim, mv duqv ninh mbuo tuix bouc fai mv tuix bouc mbuo zungv hiuv. Mv baac mbuo buatc duqv nqaengc nyei mienh, mbuo buatc nyei, hiuv duqv ninh mbuo sienx fim hnangv nor nyei. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouz mbuo, yaac beiv hnangv zungv biangh nqoi daaih, zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqaai mingh. Meih weic haaix nyungc zingh kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyanc. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix nor maaih zuangx yaac maaih maaiz lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, mbuo qiemx nyei Tin-Hungh tiv bun. Maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx nyei Tin-Hungh tiv bun. Mbuo oix zuqc mangc ndaix ndaamv-lungh wuov deix nor, maaih zuangx yaac maaih lamh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh